Dechreuwn ni gyda dirprwyon. Oh yeah, whatever. It's Y dirprwyon y gynta te. Gwawr Lewis, pen o bont. Ar ail de. Fion Jones, Capel Iwan. Sioned Russell, Cwman. A Heledd Edwards, Dyffryn Tywi. Iawn de, mae'r funud wedi dod I ni gyhoeddi enw Llysgynhades 2011-2012. Chi'n barod? Llysgynhades, Federasiwn Clebiau Ffermwyr Ifenc, Sir Gar, 2011-2012. O Glwb Ffermwyr Ifenc Pen y Bont, Catrin Parry Williams. Llongyfarchiadau mawr iawn I ti Catrin, ac dymuniadau gorau I Catrin ac i'r dirprwyon yn y blwyddyn sy'n mynd i ddod. Mae ffio nawr yn mynd i roi'r sash am ysgwyddau Catrin.